I teie taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te faʻatere hau nō te pae o te faʻahoturaʻa faufaʻa i te fāriʻiraʻa rātere, Jean-Christophe Bouissou, ʻia ora na. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai. Te uiraʻa mātāmua roa e faʻatere hau, e aha tō ʻoe manaʻo nā mua roa, nā niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa faʻatere hau nō te pae o te fāriʻiraʻa rātere, i niʻa i teie ʻohipa rahi e tupu ra i Raromataʻi, te Hawaiki Nui? Tāpura ʻohipa maitaʻi, nō te mea ʻua riro Hawaiki Nui e faʻanahoraʻa o te orahia e te huiraʻatira. Tō Raromataʻi hoʻi rā, ʻo tē nehenehe e faʻanaho te tahi mau tāpura ʻohipa, nā roto i te hōroʻaraʻa tāmāʻa, te fāriʻiraʻa i te mau feiā tūʻaro, hoe, e tae noa atu i te parau nō te mau rātere, nō te mea ʻua ʻitehia i te parau nō. Maitaʻi atoʻa te reira. E, maitaʻi atoʻa te reira. ʻUa riro Hawaiki Nui e faʻanahoraʻa faʻahiahia mau nō tātou, roto i te matahiti. E mea atoʻa hoʻi ʻia hiʻohia roto i te atoʻaraʻa o te matahiti, te tahi mau faʻanahoraʻa ʻē atu, nō te uta mai, e nō te faʻahaere mai te mau rātere i roto i tō tātou fenua. Faʻatere hau, ʻua tere ānei ʻoe i te fenua Taina, ʻua hoʻi mai ʻoe, e tere teie nō te fārerei i te mau ʻona, e aha te pūʻohuraʻa, e hia rahiraʻa ʻona e manaʻo ra e ʻāfaʻi mai i tā rātou faufaʻa, nō te faʻahotu i ʻō nei i ō tātou nei? Nehenehe e parau e mea rahi te mau ʻona rarahi nō te fenua Taina, ʻo tē hinaʻaro nei e faʻaʻohipa i tā rātou moni i roto i tō tātou fenua. E aha te tumu? Nō te mea ʻua faʻaoti te mau faʻatere nō teie fenua tinitō, mai te Peretiteni e tae roa atu i te mau faʻatere hau, e te mau feiā e rohi nei i pīhaʻi iho ia rātou, e tauturu i tō tātou fenua. Tē vai nei teie nau tiʻaraʻa o teie fare moni rarahi, ʻo tē piʻihia Banque de Développement de Chine, ʻo tē ruru te mau taʻata atoʻa e tē vai nei tā rātou faufaʻa moni, nō te aniraʻa ia tātou, e haere mai tātou, e vauvau i mua ia rātou, te faʻanahoraʻa nō tō tātou nei fenua. E aha te rauraʻa o te mau motu ānei, te huru o te huiraʻatira, te maitaʻi e vai nei i roto i te huiraʻatira nō te fāriʻiraʻa i te mau rātere, te huru o te mau hōtēra e vai nei i roto i tō tātou fenua, e nō te pāhono atoʻa i niʻa i tā rātou mau uiraʻa, i niʻa i te parau nō tā tātou mau tute. E nehenehe e parau i te mea rahi ʻo rātou ʻo tē hinaʻaro e faʻaʻohipa i tā rātou moni i roto i tō tātou fenua. ʻUa fārerei vau i te mau tino ʻo tē hinaʻaro nei e haere mai i roto i tō tātou fenua, mai teie taiete Hainan Airlines, ʻo tē hinaʻaro nei e patu i te tahi hōtēra i Atimaono. Parau tātou e 100 miria tā rātou hinaʻaro nei e faʻaʻohipa i roto i tō tātou fenua, i roto i teie rāveʻa. Hoʻo mai te tahi mau hōtēra ʻo tē vai nei i teie mahana, te tahi mau hōtēra ʻo tei ʻōpani ānei, ʻaore rā te tahi mau hōtēra e nehenehe tā rātou e hoʻo mai. E faʻaʻohipa i teie mau manureva tā rātou, mai teie matahiti 2015, tae roa atu ai i te matahiti 2018, i roto i tā rātou hiʻoraʻa, nā roto noa i te 80,000 nau rātere tā rātou e nehenehe e uta, nā niʻa i teie mau manureva tā rātou, nō te faʻahaere mai i roto i tō tātou fenua. Te auraʻa e faʻatere hau, mau rēni ʻāfaro teie mai te fenua Taina, haere roa mai i ō tātou? E, rēni ʻāfaro, ʻaita tāpeʻaraʻa i te fenua Marite ānei, i te fenua Tāpōnē ānei, terā te faʻanahoraʻa i teie mahana nā roto ia ATN, tā rātou, mai Pekin haere roa mai i ō tātou, Hong Kong, e tae noa atu ia Shanghai. I roto i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, i teie matahiti i muri nei, te tohuraʻa 180,000 rahiraʻa rātere, e ʻia tāhuri atu tātou i te matahiti 2018, e hia rahiraʻa rātere manaʻohia ra, nō te fenua Taina e tae mai i ō tātou? Teie matahiti e hau tātou 180,000. Teie matahiti i muri nei, i roto i te hiʻoraʻa a te mau ʻaivānaʻa, e hau atu tātou e 200,000. Tē hoʻi mai nei tātou i niʻa i terā mau nūmera ʻo tei ʻitehia e tātou, i terā matahiti 2001 ra. I roto i te tohuraʻa, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa teie mau faufaʻa mai roto mai i te mau ʻona tinitō, e nehenehe tātou e tāpapa i terā 300,000 nau rātere. Mai te mea e haere tātou i niʻa i terā faʻanahoraʻa, nehenehe e parau ē, tō tātou huiraʻatira teie e fānaʻo nā roto i te ʻohiparaʻa i roto i teie mau paturaʻa hōtēra, e tae noa atu i te parau nō te ʻohiparaʻa i roto i te mau hōtēra, e ʻāvari i roto i te mau tau i muri nei. Faʻatere hau Jean-Christophe Bouissou, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i te pō. Māuruuru maitaʻi. Te atu rā e fārerei ā tātou i te mau taime i muri nei. Nā reira.